Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam do przygotowania sosu grzybowego, klasycznego, bez śmietany, idealnego do klusek śląskich, kopytek, mięs, ryb i placków ziemniaczanych. Grzyby oczyściłam, przepłukałam w zimnej wodzie, pokroiłam na plasterki, a teraz obgotowuję je we wrzątku przez około 10-15 minut. Potem odcedzam i przepłukuję zimną wodą. W czasie, kiedy grzyby się gotują, drobno kroję cebulę. Na patelni roztapiam masło i szklę cebulę na niewielkim ogniu. Dodaję mąkę, którą zrumieniłam na drugiej suchej patelni i zasmażam na lekko złoto. Dokładam grzyby i zalewam całość wywarem grzybowym albo warzywnym, może być też drobiowy. Doprowadzam do wrzenia. Na koniec doprawiam sos odrobiną soli i pieprzu, jeszcze chwilkę mieszam i podaję. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam Was na pozytywnakuchnia.pl.